Country people, e don happen again, e don settle, no be small matter. Make una come see wetin person dey do person o. Make una come see wetin human beings dey do to their fellow human being. Eweleke. Area don red for the area side. Juju ekwensu nwụrụ anwụ, how market o. E don red like this o. Juju Austin no see this one coming. Juju Austin no expect say e go happen like this. Juju Austin no know say area go red o. My country people o. Kasala don burst for the area side. No be small matter. My people o, as me and una dey talk like this, they say egbe don gas. So many persons wey e be say dey involve for the time wey e be say they carry some people go Juju Ekwensu papa house, wey the place they dey call am Ogbomanu for Onitsha. They don begin dey come out, come dey confess one after the other to Pete Edochie o, because Pete Edochie, according to wetin I dey hear now, say Pete say they no want make e be say this matter continue go further. Why? Because May Edochie don finally remove hand for Yul matter. May don finally file for divorce. And to their own detriment, na this thing be. And if Juju Austin continue to dey get away with wetin she dey do, is to their own detriment. My people, my people o, make una sit down, una come hear ogbonge gist o. To the extent sef, Madam Rita Edochie come still come outside, come let us know say e get one village wey they call Ogbomanu. Say that Ogbomanu place, the village for Enugu, I mean from Onitsha. Say the Ogbomanu na from Onitsha. Say na there, na im Yul go carry some certain persons wey they go hire come to come take represent Juju Austin's, Yul Edochie's father for Juju Austin family. Whereby, my people, they know very well. Everybody know Pete Edochie. Nobody wey no know Pete Edochie o. But just because they want to claim all righteousness, brother was not there. Now we don dey get the full gist o, because May Edochie, e talk am say, if una listen to the interview wey Pete drop, Pete talk am say May no believe say e no get hand for inside. Why? Because Yul Edochie trickily invited him, according to wetin I dey hear for the media side. Say he trickily invited him to come to their house. Then Pete come begin dey pray. Yul come turn on camera just to take claim all righteousness. My people, my people o, right now, right away, as e be say Madam Josephine don talk am say they no want make Juju Austin, they don ban down from anything wey concern them as the Edochies. Say make Juju Austin stay away from them. Say Juju Austin no get anything wey she wan offer the Edochies. Only wetin Juju Austin come do na to come cause wahala for the Edochies family. For that simple reason, make Juju Austin stay away from anything wey concern the Edochies, because they no dey see am as part of them at all. Because Juju Austin trickily come to the families of the Edochies, come begin dey lie up and down say e na part of them. Say Juju Austin is not welcome to the families of the Edochies. My people o, we dey talk this one for ground. They say for the house where Juju Austin dey right now, they say no be small thing. Neighbors dey hala. They say they no sleep last night o. Last night, the way Juju Austin come take dey behave, they say each time wey that thing take happen, na you go know say something don happen to Juju Austin. And the families go invite person. I go bring that update after this one. My people o, they say Juju Austin and Yul, they gotta plan am, go carry some persons come. The moment wey be say, when Yul tell him papa from the beginning say, see o, he wan go for this woman. Him papa tell am say, my hand no dey, my leg no dey. When he go meet him brothers, those ones say, our hand no dey, our leg no dey o. Na him make am when Yul and Juju Ekwensu and the family wey dey so desperate come say, okay, make dem go kukuma go invite person from Ogbomanu for village for Onitsha. Right now, that persons wey go represent Juju Ekwensu, Dem too don still dey talk am say dem wan come out, say because if Pete Edochie come by mistake say e wan go swear for dem or e wan go do anything, say dem go dey for problem. Say and now wey e be say May Edochie don dey sue Juju Ekwensu for adultery, say na big problem for dem too wey be say dey accept that thing. Hey, my people, my people, dem say trouble in the enemy's camp. Mama Rita Edochie come still come outside, come dey talk her own, wey I go bring later too. My country people o, the neighbors of Juju Austin say dem no dey sleep again since yesterday night. Say Juju Ekwensu, na so e come dey make like, you know, when animal dey for bush wey be say maybe na hunter na im go give the animal woto woto, the way the animal take dey roar, dem say na so Juju Austin come take dey roar. Dem never go carry that native doctor come. I no know wetin happen to the native doctor. If na that one be the native doctor wey be say Juju Austin finally send go underground, I no know. But right now, right away, dem say a lot is going on. After Madam Josephine tell Juju Austin say pastors don confirm am say e get wetin Juju Austin do to her son and also to her husband. Wey e come be say na now na im Pete Edochie come begin dey see the reality of everything wey dey go on. Dem want to know why e come be say na now na im Pete Edochie come dey see wetin dey happen. The pastor don already tell dem say the reasons why Pete dey retaliate, dey do anything now, it is because otumokpo wey Juju Ekwensu and her friend used against Pete and Yul, wey e no come go work for Madam Josephine Edochie body, na im don comot for Pete body like this. My country people, there is a very big wahala. Because right now, dem say laye, say dem no want make Juju Austin ever dey come near. Na im make am Juju Ekwensu nwụrụ anwụ come begin dey roar. Dem say Juju Austin no sleep last night. Dem say there was never a peace for Juju Ekwensu. The neighborhood say dem no get peace. Say the shout, the quarrel, the everything wey Juju Austin take dey talk. Say Juju Austin dey behave like, for that, as e take dey behave, say na the way wey animal wey dem wound, the way dem take dey behave, na so Juju Austin come take dey behave right now. No be small thing. Una know say I tell una say today, Madam Josephine go warn am. Dem say Juju Austin dey cry, no be small. That person wey be say e go stand as Juju Austin father, e don dey look for way make e go meet Pete Edochie to go apologize, because the person say dem come hire am. According to wetin Mama Rita talk, true true say really dem come hire him, dem pay him. Yul Edochie and Juju Ekwensu, na dem come hire him make him go represent dem as the papa. When be say Pete Edochie dey alive, make una take know say this family of the Mo Aloms, dem be really really hungry people. If dem no hungry, dem know say Pete Edochie, e never kpeme. The man dey alive. Why dem go give their pikin hand in marriage to somebody else when e be say Pete Edochie dey alive? So Pete talk am say that marriage, as far say e no attend and e no support, it is null and void. The reason why wey e be say e support go dey pray for that pikin, Yul na im invite am. Yes, that pikin, e dey see am like a grand pikin, not knowing say no be im get pikin. Say no be im grand pikin. I come dey say, abi na that one na im make Pete Edochie dey even dey support dem before. Later now, I come realize say no be im grand pikin, no be im be that again. Maybe na im make am our legend now come dey join im wife, Madam Josephine, dey do all wetin dem dey do now. Yul Edochie don dey for hot seat because right now, that person wey be say na im go represent Pete Edochie for Juju Austin papa house don finally dey look for how e wan take go beg Pete Edochie make e apologize to am, say na Yul na im pay am, say make im go represent am for that papa Juju Austin house. The person come from Ogbo Manu Onitsha village. Na dem say e for come, my people. The one wey be say Juju Austin dey do, wey be say im neighbors dey talk about, I dey come drop am because the neighbors say once Juju Austin don dey behave like that, you go know say the herbalist go come. I go drop am for my next one. I thank una so much for watching. Make una dey like, make una dey share. Na Patience Blogs Official na dey bring the update. Catch you guys in my next one. Una bye bye yo.